Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюн гитче радиогъа тынгылаучу шохчукъларыбызгъа «Къызчыкъ бла къозучукъ» деген таурухну тежейбиз. Джумакъ, джумакъ джолунга, агъач кюрек къолунга, джау сюртюлсюн тонунга, сом къошулсун сомунга, алтын мынчакъ бойнунга, гоппан боза къонакъгъа, тынгылагъыз джомакъгъа. Эртте-эртте, талай заман мындан алгъа, бир тау элде бир юйдегиде ёксюз къызчыкъ бла аны ёксюз къарнашчыгъы джашагъалла. Аланы аталары сау болгъанды. Ёге аналары, огъурсуз къатын, сабийлени сюймегенди. Хар заманда урушуп, тюйюп тургъанды. Аталары халиси къарыусуз болгъан себепли, сабийчиклени къоруялмагъанды. Алай бла джашай келгенле. Къатынны эсине аман акъыл тюшгенди да, эрине: «Не да эт, быланы мени кёзюм кёрмезча эт, алагъа ашатырыкъ тапмагъыйым да, кесим ашарыкъ да тапхыйым», — дегенди. Эри къатынына джалынып: «Да не этейим, джарлы сабийчиклени къайры атайым?» — деп тарыкъгъанды. «Не да эт, — дегенди къатын. — Ол мени ишим тюлдю, алай болмаса, мен аланы кесим кесерме». Ол заманда даургъа уяннган джашчыкъ бла къызчыкъ бу сёзлени эшитгендиле. Аталары не кюрешсе да, огъурсуз къатын кесини айтханына аны бойсундургъанды. Киши бла къатын отаугъа джукъларгъа кетгендиле. Сабийчиклени уа кёзлерине джукъу кирмегенди. Ала ёлюмден къутулургъа мадар излеп, оноулашып тебирегенле. Сёлеше келгенле да, къызчыкъ айтханды: «Эртденбла къопханлай сен мени кюбюрчюгюмю алып къачарса да, мен да сени аны ызындан сюрген кибик этерме да, элден тышына чыгъарбыз. Сора къачарбыз да бугъарбыз. Бир къутулсакъ а, огъурсуз къатын бизни тапмаз. Алай бла ёлюмден къутулурбуз». Экинчи кюн алай этгендиле да, элден чыкъгъанла. Кёп джерни джюрюгендиле, ачдан, сууукъдан инджилип, къарыусуз богъалла. Бир кюн, кюн ортада, бир уллу сууну бойнуна джетгендиле. Суусапдан ёлеме, мындан ичейимми? — деп соргъанды джашчыкъ эгешчигине. Бу суудан ичгенлей бузоучукъла болалла, былайтын тууарла ётгенле. Сен бузоучукъ болуп къалсанг, мен не этерме, ичме, джаным, — дегенди къызчыкъ. Джашчыкъ эгешчиги айтханны этгенди да, ичмегенди. Андан да ётюп, бара баргъандыла да, дагъыда аллай бир суугъа тюбегенле. Джашчыкъ айтханды: Суусапдан ёлеме, мындан ичейимми? Эгешчиги биягъынлай: Андан ичгенлей тайчыкъла болуп къаладыла. Сен тайчыкъ болуп къалсанг, мен не этерикме? — дегенди. Джашчыкъ анга тынгылагъанды да, ичмегенди. Андан ары бара барып, андан да гитчерек дагъыда бир суугъа тюбегендиле. Биягъы джашчыкъ суусапдан онгсуз болгъанды да, ичейим деп тилегенди. Мындан ичгенлей къозучукъла болуп къалалла. Сен къозучукъ болуп къалсанг, мен не этерме? Ичме, джаным, бир кесекчик тёз, бусагъат башха суугъа джетерикбиз, — дегенди. Джашчыкъ суусапдан тёзалмагъанды да, эгешчигине: Сен бара тур, мен бусагъат ызынгдан джетерме, — дегенди. Къызчыкъ анга ийнанып, алгъа кетгенди. Джашчыкъ сууну джанына баргъанды да, узакъ джолда арып, суусабын къандыра, суудан кёп ичгенди. Суудан ичгенлей, ол къозучукъ богъанды да къалгъанды. Алай а аны адам акъылы тюрленмегенди. Тарыгъыулу макъыра къозучукъ къызчыкъны ызындан тебрегенди. Къозу макъыргъанны эшитип, къызчыкъ ызына айланып къараса, къарнашчыгъы къозучукъ болуп тургъанын кёргенди. Къозучукъну къойнуна къысханды. Алайда олтуруп, кёп джылагъанды. Алай болгъанлыкъгъа, джарлы къызчыкъгъа не болушлукъ табыллыкъ эди? Къопханды. Къозучукъну да бойнундан тутуп, джылай да бара, джылай да бара, ингирге бир тюзге келгенди. Ол тюзню туура ортасында бир уллу алма терек богъанды. Аны тёгерегинде уа тала, таланы къалын чегет къуршалап тургъанды. Джаныуарладан къоркъгъандан къызчыкъ терекни башына чыкъгъанды. Бутакъладан, чапракъладан орун ишлегенди. Къозучукъну да ары миндиргенди. Ала кече анда бек рахат джукълагъалла. Экинчи кюн танг аласына бир уллу аскер келип, ол терекни тюбюнде тохтагъанды. Къызчыкъ аланы дауурларына уяннганды. Уллу урушдан арып келген аскерчиле къабыргъалары джерге джетгенлей огъуна къаты джукълагъалла. Бир аздан сора джукъу бла арыгъанларына хорлатып, къарауулла джукълагъалла. Къызчыкъ аланы барысын да кёрюп, сейирсинип къарап тургъанды. Сора аскерчиле джукълагъанлай къызчыкъ терекден тюшгенди. Аланы азыкъларындан эрттенлик аш этгенди. Ашны алай къоюп, кесине, къозучукъгъа да ашарыкъ алып, терекге мингенди. Аскерчиле уяннгандыла, шхуурну кёргенле. Ашагъалла, амма шхуурну ким этгенин билмей сейирсиннгендиле. Алай эте талай кюнню джашагъалла. Бир кюн къызчыкъ эрикгенден терекни башына ёрлей баргъанлай, анда ариу къызыл алмачыкъны кёргенди. Алгъанды алмачыкъны, ашагъанды. Экинчи кюнню уа къызчыкъ ёсюп, уллу болуп уяннганды. Дженгил ёсгенине сейирсиннгенди да, алай а неден болгъанын билмегенди. Аскерчиле джукълап тургъанлай биягъынлай шхуур этгенди. Джылтыргъан кийимлерин джамагъанды, терекге ёрлегенди да кетгенди. Аскерчиле сейирсинирге къалгъалла. Былагъа шуур этген, кийимлерин жамагъан кимди? Билмейдиле. Тёгерекни сакълагъан къарауулладан сора да аскерни ичинде къарауулла салгъалла. Къыз а аны билмегенди да, терекден тюшюп келгенлей, ич къарауулла кёргендиле. Тутханла, ханны шатырына элтгендиле. Къызны хан бек жаратханды. Ол шатырындан адамланы къыстагъанды да, къызгъа айланып: «Ариу къыз, мени юйюмде жашаргъа ыразымыса?» — дегенд. Къыз сагъышланып: «Мени тилегими къабыл этсенг, сен айтханны этерме», — дегенд. «Ант этеме, жюрегинги къыйнамазма», — дегенд хан. «Мени бир къозучугъум барды да, аны ёмюрде мени къатымдан кетермей тутарыгъынгы тилейме», — дегенд. «Бек ашхы», — дегенди хан. Талай кюнде ханны къаласына баргъалла. Ханны къаласына иги шагъырей болгъандан сора, ол бир кюн сууну бойнуна солургъа баргъанды. Ханнга барыргъа кюсеп айланнган бир обур къыз болгъанды. Ол аны ызындан барлап тургъанды да, суу бойнуна келип, аманлыкъ этер иннет бла айтханды: «Ханны къатыны бу кёлде жууунургъа керекди. Кёлде жуууннган адам Аллахдан тилегин табады». Ханны къатыны анга ийнанып тешиннгенди. Кёлню къатына баргъанлай, обур артындан тюртюп, суугъа атханды. Сора обур къыз терк огъуна аны кийимлерин кийип, ханны юйюне баргъанды. Ол ханны къатынына асыры бек ушагъандан, хан да, къалгъан адамла да жукъ сезмегенле. Алай бла талай кюнню жашагъалла. Ханны къатынын обур суугъа атхан заманда къозучукъ къатларында болгъанды да, хар нени да кёрюп тургъанды. Алай а мыдах макъыргъандан сора жукъ ангылаталмагъан. Обур къатын къозучукъ билдирип къояр деп, аны жояр къайгъыгъа киргенди. Бир аздан сора обур хандан къозучукъну кес деп тилеген. Хан сейирсиннгенди. Алай а огъай демеген. Ханны шапалары бычакъларын билеп тебирегенле. Къарагъандыла да, къозучукъну тапмагъанла. Къарт шапа аны излей чыкъгъанды да, бир макъыргъан таууш эшитгенди. Таууш чыкъгъан жанына баргъанды да, къозучукъ суу бойнуна келип, анда макъырып жылай тургъанын кёргенди. Ханны къарт шапасы къой тилни билгенди да, къозучукъну неле айтханын ангылагъанды. Къозучукъ: «Эгешчигим, обур мени кесерге хандан тилейди. Ханны шапасы уа бычакъ билейди. Сени къозучугъунгу кесип къоядыла, ким болушсун?» — деп жылай эди. Шапа терк огъуна чабып баргъанды да, аны хапарын ханнга айтханды. Суу бойнуна келгендиле. Къармакъла бла къармап, ханны къатыныны ёлюгюн табып, суудан чыгъаргъалла. Келтиргендиле да, къабырлада асырагъалла. Экинчи эртденбла хан къатыныны къабырына баргъанды. Аны юсюнде алтын терек битип тургъанын кёргенди да, юйюню ичине келтирип орнатханды. Ол элде бир жарлы къатын алтын терекден бир бутакъчыкъ тилей ханнга келгенди. Алай болгъанлыкъгъа, къызгъанч хан бермегенди. «Тамырчыкълары юзюлюп къалгъан болурла, бар да къабырны юсюн къаз, табарса», — дегенди. Жарлы къатын къаза-къаза бек теренде бир гитче тамырчыкъны тапханды. Къууанып, уллу кюбюрде асырагъанды. Эртденбласында къобуп кюбюрню ачса, анда бир ариу къыз жатып тура. Къууаннганды. Къоркъгъандан адамлагъа кёгюзмегенди. Алай болса да, джарлы къатында бир ариу къыз джашагъанын эм алгъа джашла, аны ызы бла уа бютеу эл билген. Ол къызны кёрюр ючюн бютеу элни джашы, къызы джыйылгъандыла да, той этгенле. Къызны кёргенле андан кёзлерин алалмай къарагъалла. Той эте келип, солургъа тохтагъалла. Ол заманда эски адетде болуучусуча, кеслерини ёмюрлеринде къулакълары эшитген, не кёзлери кёрген хапарланы айта келгендиле да, кёзюу къонакъ къызгъа джетген. Ол кесини хапарын бютеу къыйырындан тутуп айтханды. Мен аны керти айта эсем, ханны тахтасыны къатында тургъан къозучукъ адам болуп манга келсин, дегенд. Ол заманда юйню эшиклери ачылгъалла, бир ариу джашчыкъ кирип, къызланы арасында олтуруп тургъан эгечине: «Ой, мени эгеччигим, сюйген эгеччигим, ма мен да келдим», — деп чабып келип, эгечини бойнундан къучакълагъанды. Андан экиси да дуниягъа айтылгъан эгеч бла къарнаш болуп, ашап, джашап къалгъалла. Ол джарлы къатынны кеслерине ана этгендиле. Бир кюн юйлерини аллына юч садакъачы келген. Бири къарыусуздан ауа тургъан къарт киши, бири ёле тургъан къарт къатын, бири да джашыракъ тиширыу. Алагъа садакъа берирге чыкъгъанында къыз атасы бла ёгей анасын таныгъанды. Чыгъаргъанын аланы къапчыкъларына къуйгъандан сора, джюреги чыдаялмай: «Атам!» — деп, къарт кишини къучакъларгъа чапханды. Ол заманда атасы аны таныгъанды да, этген къатылыгъы эсине тюшюп, кеси кесинден, къызындан да уялып къачханды. Ол кёзюучюкден сора алагъа бир-бирин кёрюрге мадар болмагъанды, дейдиле. Хара миннетли ёгей ана бла заранчы обур, аманлыкъчыгъа хорлатхан ата, адам бетлерин ташлап, кече сайын кенг сыртлада, къарангы къоллада ачдан, сууукъдан ёле, кёп заманланы ауанала болуп айланнгандыла, дейдиле. Джарлы къатын а, кеси тапмагъан джашы бла къызчыгъындан насып табып, джашап къалгъанды, дейдиле. Ма тюзлюк бла, кеси къол къыйыны бла джашауну, харамлыкъ бла зорлукъну джер юсюнден джашау юлюшлери алайды, дейдиле. Аны кёрмегенибиз кибик, ауруу, талау да кёрмей къалайыкъ. Бу иги таурухдан сора, багъалы гитче радиогъа тынгылаучу шохчукъларыбыз, Боташланы Залинаны «Кишиучукъ» деген джырчыгъын сизге саугъа этиб беребиз. Бизни кишиу батырды, юч къалагъа къатыды, бирин-бирин тутады, излемеге барады. Тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, мени тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, мени тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум. Адам кёрсе къачады, ит бла дау ачады, къозу келип къачады, очакъланы санайды, чыпчыкъланы марайды, кёзюн къыйла джумады, бетин джюз къат джууады, мыйыкъларын бурады. Тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, мени тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, мени тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум. Халы тапса къатлайды, джындай тапса зорлайды, тишуубуз аллайды, сизники уа къаллайды? Тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, мени тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, мени тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум. Тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, мени тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум, мени тишуучугъум, тишуу, тишуучугъум. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.